Sakantiko nia angni Jakkudia channel-ona rimchaksoa. Unigimin da·al anga na·simangna on·tisa aganatna sikenga. Anga na·simang sakantikon mitela gita kusi ong·a. Maina na·simang angni Jakkudia channel-ko support ka·enganina na·simang sakantikon mitelbea. Aro na·simangni subscribe ka·e dakchakenganina, aro na·simangni like ka·enganina, aro video-rangko nie views-rangko bariatenganina na·simang sakantikon mitela. Indake saoba gital mande ia angni Jakkudia channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode, subscribe ka·pachina, subscribe ka·e dakchakatpachina gita mol·molna gita kusi ong·a. Subscribe ka·atpabo aro video-rangko nion like ka·atna gita gualpanabe mo. Unigimin da·alni video-de mamungba dongja iasan. Unigimin na·simangni dakchakanichi anga 1000 subscribe-rang bariangengjok aro watch time, 4000 watch time gapna am·engaha. Monetization ong·genma ong·jawama uani giminde ma·sikujaenga. Da·o 4000 watch time gapjokonsa ma·sigenok. Unigimin da·alde, da·alni video-de iasan. Sakantikon nisoenggipa sakantikon mitelbea. Aro re·baenggipa video-ko nisoskana sakantikon. Rimchaksoan baksa. Bye bye.